Здравствуйте! Пришло время подвести итоги вторника. В студии Седа Сафарова, и сегодня в программе. Автодромы и новая школа. Аса оцу мечтать деш вара, яьлла дона, ахла, молодежь мечтать. Рамзан Кадыров побывал на стройплощадках Грозного. Как обезопасить молодёжь от влияния экстремистов? Трудно недооценить вклад религиозных и общественных организаций в профилактике экстремизма и терроризма. В Грозном обсудили актуальные проблемы современности. Большой праздник для многонационального района. Все условия созданы для детей, для сотрудников. В Шелковском сегодня заработали сразу два детских сада. Сегодня глава региона проинспектировал ход строительства нескольких объектов. Один из них — автодром «Крепость Грозная», который обещает стать лучшим на Северном Кавказе. Рамзан Кадыров проинспектировал и строительство частной школы на 240 мест. Он отметил, что объекты должны быть сданы в срок, а качество работ должно соответствовать всем нормам. Подробности у Азы Исаевой. Крепость Грозная. Такое название получил чеченский автодром первого класса. Он не имеет аналогов на всем Северном Кавказе. Уже в мае, после открытия, это место станет одним из самых излюбленных у молодежи. Основной фронт работ уже позади, объем выполнен внушительный. На один только картодром ушло более 10 тысяч автомобильных покрышек. Ответственным за строительство является Тамерлан Хучиев. Йохел жимма тӀе латтам дӀанисдина, хронометраж охьайиллича, на следующей неделе хьабохуш бу, хронометраж охьайиллича. Яла, яла. Ора дика вочу мета я баху, дац хазлан дац. Ас на, вай вакъа цӀандир ду, а латта дон. ХӀокха дон, задна дон. Задна рас хӀоча дон. ЦӀандин хазна, хӀо мет хазна ма ван да дон. Уе нах дон. Ден рух нах ва, ван да цац. Цацам юр, юр. Инвестирует в проект региональный общественный фонд имени Ахмата Хаджи Кадырова. Помимо трасс на автодроме будет трибуна для зрителей на 1600 мест, 24 бокса, тюнинг-деревни и шоурум для проведения автомобильных выставок. Раньше здесь располагался нефтеперерабатывающий завод, что несколько усложнило работу. Зато теперь удалось определить другие площадки для строительства предприятий. Завод дерг, стекольный завод дерг, кхин иштта меттиг догӀу билгалдаьккхина отдельно. И цига перенести дехьеш бу. Кхин кхо и. Шайн частный предприниматель ву, иза дехьа ваьлла, шайн латта хьалаьцна. А дора хӀу яйта? Дукха боккхуш ю машинаш дахийтош, ремонт шеш. Ду первый этаж кхоьхьа, мастер боккхуш. Обслуживание. Ага. Ах, ду второй, сайги смотровой площадка ю, кафе ю, ресторан ю, иштта. Мас метр бу трасса? 3800 бу, прямой бега, 800 метров. Я, машина швар километр. Стоянки новый центр, шайн мотор хьийзо швар. Ах, важ бездорожье ду, дихьа еш. На участке в 65 гектаров разместят ещё четыре трассы, среди них автокросс, дорога для кольцевых и парных гонок в 3845 метров. Пожалуй, самой интересной будет полоса сафари с искусственными препятствиями для внедорожников и мотоциклов. Для любителей автоспорта здесь будут представлены машины различных категорий. Кадыров поручил уделить отдельное внимание также тому, чтобы создать максимально комфортные условия для отдыха молодёжи. Любой марас, любой для молодёжи, да, це сам удобно, мусор дизас. Те гӀовш хет, Аббас дон шей дон, ца, там метку из, гӀалу, а машина ма як, дон, уха ма як, там из, ма из, там метку дон. Аэропорт, там, уха, аба, уха, иду, шей, да, сам, як. Отдельное поручение Кадырова касалось также озеленения близлежащей территории. Автотрассы будут различной конструкции, одна из них будет проходить через мост. Его длина составит 48 метров. Глава республики ознакомился и с процессом его строительства. Погода позволяет, да? 48. Ма яхвалиш бу. Хан дуьйна даккхо хан. Тоже хит дуьйна даккхо. Уя да, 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 бо 100%, да. КӀезиг бу, да, 300% бу, да. Уя, хьо ма яхвалца, уя сезон айр ма, уя бах, уя, да, сезон ма, машина як, да. Бо, мощный, да, иш, гуш, ландшафт. Вот здесь, вот, вот, цига нахер бу, вот, хасан. Да. Со всего Кавказа, нормально, ца любой ца бренд чанда, шей ца изюминки чанда, шей хо. Аш до хӀума яц, и цига кхеча, кхеча, йо, более мощная, да, сон. Там, йоккха зал чохь, и арахь шийла, чу до, до, лоуз, аш, и, да, цига шей, да, ца, хуй, ца, сих яам, то, хьа, яам яц, да, халума, иш, ца, кӀай цӀена хаза, да, и вообще форма, ца, хаза, ималум дичан, да, хьа, забита рухас. Аса оцу мечта деш ва, ял дона, ахла, молодежь, мечта деш. Го, Грозненский море, во я, хокка нах бас. Глава Чечни отметил, что через неделю снова проверит ход работ, после чего отправился на следующий объект. Инспекция Рамзана Кадырова проходила уже в центре города. Рядом с главным корпусом ЧГУ строится частная школа. Её планируют открыть в сентябре. До, Абу-Даби, получается, коммерческий, да, школа йийр ю шаьш. Типа иштта инвестиционный проект ю. Инвестиционный проект ю. Начало учебного года, сентябре кечйийр ю шуьга. А город муха воспринимать деш ду, и коммерческий дон, школаш дон хилча? Городехь коммерческий школаш яр, детсадаш яр, городехь хаза несан дика ду, ну, в первую очередь рабочий меттигаш бу, раз хилар. Бераш дон, нах дон, школа хилча дон, цара шайн платный бен учёба дац дон. Шаьш йийр нах желающие дукха бар дон, шаьш дика специалисташ бало бар полностью, не только дон, строительство полностью шаьш. Ход обучения дуй дон, на высшем уровне хир дар шаьш бохуш дон, дика ду аьлла вай реза ма хилла иза кхидӀа сон. Цундела уже дон, сентябре хьара йолуш хилча дон, и мэр города дон, и министерство образования, и хьажа дац дон, цигахь специалисташ муьлш хир бу, тӀаккха программа муха хир ю, тӀаккха министр дон, образование министерство дон, требованиеш дон, муха выполнить йийр ю, дац полностью дон, условиеш дон, питание, массо а ма дон, дац уже дон, шайн полный расписать дийр хир сон. Уже кийчам байта бийца хир, дац цара дон, вай бара учителяш хьабалийна, дац дон, сельский вуьшта, вуьшта хьабалийна дон, дац обычный школа хилча нах дон, цунах дон, ахча хир хир, нах, если они платят деньги дон, то уровень обслуживания, массо а ма дон, дика ма йийр, дац дон. Или? Глава региона отметил, платные учреждения работают во всём мире, и дело здесь не в качестве образования, а в нехватке государственных объектов. Массо а меттехь принятый практика ю, дац, детский сад ю, дон, школа ю, дац. У кого есть возможность, дон, если, дон, уровень образования, дон, они хотят, дон, получить, дон, здесь, дон, коммерческий, дон, это, милиция, да, будет, да. Если нет, да, мол, а вай школа, уровень, массо а ма вай школа, что ли, ещё, да, дон, коммерческий проект, дон, или детский сад, ему бой, дац, дон, федеральный центр, бой, дац, коммерческий детский сад, дон. Особое внимание Рамзан Кадыров поручил уделить уровню самих педагогов. В качестве учреждения, которое может выступать примером по квалификации учителей, глава назвал гимназию номер 1. Он также отметил, что преподавательский состав необходимо набирать на конкурсной основе. Аза Исаева, Ибрагим Налаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости. По поручению президента Абхазии Рауля Хаджимбы в Грозный прибыл секретарь Совета безопасности республики Мохаммед Килба, а вместе с ним и бизнесмен Муса Килигов. На встрече с главой Чечни Килба вручил Рамзану Кадырову именной пистолет, которым глава региона награжден указом президента Абхазии за заслуги перед Республикой Абхазия и большой личный вклад в укрепление мира на Кавказе. Стороны обсудили вопрос развития двусторонних отношений в области экономики, спорта и культуры. Килба от имени Рауля Хаджимбы передал Рамзану Кадырову официальное приглашение посетить Абхазию. Сегодня Рамзан Кадыров провел совещание с сотрудниками МВД республики. Глава региона затронул вопрос интернет-зависимости молодежи, где чаще всего и происходит вербовка экстремистами. Кроме этого, он потребовал усилить работу по всем направлениям и строго следовать закону. Подробности у нашего корреспондента. Чеченская полиция принимает сегодня важного гостя. Глава республики Рамзан Кадыров встретился с силовиками, чтобы поговорить о наиболее актуальных проблемах. В частности, интернет-зависимости молодежи и негативном влиянии всемирной паутины на неокрепшие умы. Вай беш болу болх, хӀора дийнахь вай вовшах деш долу, обсуждать деш долу, координировать деш мичиг долу, чекхвеш долу, дукха болх бу долу, дальше идеология долу, ваххабизма долу, террорист шайтӀий долу, сейчас прямой долу, финансирование долу, взяла на себя Европа и Запад, да, цара основной акцент делают на идеологию, да, информационную пропаганду, и ма хаьа цара. ЧӀогӀа долу, любой сайт, интернет чу, ресурс чу долу, большинство долу, муьлхха информация болу, цо вай аьлча, долу, у них есть специалисты, у них есть возможность, конечно, церан долу, десятки, сотни миллион долларов, выделять, ещё пять болу, а главный идеолог долу, интернет-связи вай, истя долу, и хӀора чу, хӀора на чу долу. Иза цуьнан долу застрахован, цхьа долу, суна и хила йиш яц, сайниг долу, голова йиш яц, аьлла, цхьа а застрахован вац хила сан долу. ХӀунда аьлча цо долу, хӀун гой долу аьлча, дас-нанас мел хӀуъа бохуш хилча, юьртахь хьехам беш хилча долу, бехк таӀийна чу ваьлча, тӀера, ма хӀун дӀабоьдуш, цигахь бераш дайна, цигахь зударий байна, цигахь нах байна, цигахь хӀара хилла долу, уьш бераш чу довла, цкъа, шозза, кхузза, шу хӀума ай долу, интернет-зависимость мел чӀогӀа ю дас долу. Баккхийчеран а долу. Шозза, кхузза, доьазза, кхузза чу бо, марзло, чу оьхуш, чу оьхуш, чу оьхуш, чу оьхуш долу. ТӀаккха начинает, дас долу, подрастающее поколение. Цара долу, Ӏехо. Шалба яьккхина. Шайх Абу, Усман, Халиф, Адам, Мунядин, Ӏумар, Къади, хӀунда аьлча йоккха цӀе тиллина, нахаца охьа хьехам бан дац. ТӀаккха цо дуьйцу цхьаъ ду моьттуш дона, и нахаца дона, цунна тӀехь боху дац хӀинца. Кхузара дӀайош вахара случай дона. ВуьрхӀитта беречча дона. Мерахь чу дона. Цхьа а дона. Аша хӀунда тоьххийра аьлча? О, хьалха дона, муьрталчунаш тоьххийра сир дона. О, хин тара тоьхха сир дона. ВуьрхӀ дӀабуьйлу дац дона. О, дона, приход тухуш дона. Язйинера, приход тухуш йиллинера, о, тӀаккха прикол хилар, тхо хьан иштта хир дуй ца гӀар, иштта и хир дуй ца гӀар. Дела реза хуьлда кхузара ваша, Ӏедал бала мел ваша баркалла ала, цунна дона шаьш кхидӀа болх бийр бац, и иштта карабин уьш дона, наказаться бича аьлла, ара а ву дона, в течение сутки дона. Невозможно дона, хилла дац дона. Значит, там бухта рисоваться дӀавахана буьйсанна стаг каро дона. Цхьа а доказательство чочу, цхьа а дона вещь доккхуш, стаг каро хала дай дац дона. Дела хетам хала. Юрт ара а, юрт ву шайна ву, хӀара дай дона, юхум шай, юртахь ца еза аьлла, юрт ара а, юрт ву дона, тӀаьхьа ву жий карийна дона. ТӀаккха цо гойту хьуна аьлча, юрт ву, шен юрт дола далой гойту, юрта личчхьана. Глава республики в своей речи отметил, что только чеченцы, благодаря начинаниям первого президента Ахмат-Хаджи Кадырова, смогли победить террор и справиться с его первопричинами. Ас цунна кхочур дац, ас цунна касаться дийр дац, царна бу Ӏаш болу нах, цара дуьйцу дерг дона, со ма яц бу ас. Тахана шен юрт чу кхаьчча, шен махкахь долуш долу лазар дона, и шена чу кхаьчча санна дона, ара волуш вацахь иза дона, ледар хир ду ас дона. Цундела вай массара а дона тахана хаа дезаш дерг дона. Царна нохчийчоь санна, иза тӀам юкъа хьакхо лаьаш, ийгаш юй дона, шайтӀа тоба юй, цхьа а мохк бац. ХӀунда аьлча вай хӀокху махкахь церан идеологи дона, эшийна вай дона. Противовес дона, вай моцо ю, хьан вайн Ичкери боху заманчохь дона, шайн лагереш йолуш дона, сотни тысяч нах дона, уьш поддержать беш болуш йолуш идеологи вай полностью дона, бакъо тӀе а яьккхина, харцо дона, кхетош, кхетош, ца кхетош дона, кхетош дона. Вай чӀагӀйичи, единственное место, где выиграли дона, борьбу дона, терроризм, ваххабизм, это Чеченская республика. Цундела дона, иза царна ца деза. Царна и ца лаьа. Царна вай чохь дона беспорядкаш хилча, цара хойжахь Западная Европана дона, Россия тӀехь дона, хьала хӀун хир дуй. Политика дона, вай дӀахьош йолу дона, вай традиционный ислам аьлча, традиционный, нетрадиционный хилац вай ислам, вай боху традиционный ислам боху ду. ШариӀат, тӀарикъат, Къуръан, суннат. Вай йолу течениеш, вай йолу дона направлениеш, вай цхьа а ма, вай цкъа а дона, вай признать йина яц, цкъа а признать йийр йолуш яц. Цундела дона, вай уггаре хьалха кхочуш берш, уггаре хьалха и лардан дезаш вай ду. Цундела кхоьллина вай, тӀаьхьа кхоьллина шуш сектор, штаб, хӀунда аьлча вай молодёжан юха цӀа цаьрца дона болх бархьама, хӀоранна вай цаьрца юкъаметтиг гайтархьама, вай церан дуьхьа къахьоьгуш ду гайтархьама. Рамзан Кадыров упомянул и некоторых представителей нынешней молодёжи, которые стараются в определённых ситуациях следовать примеру пророка, саллаллаху алейхи ва саллам, но при других обстоятельствах нарушают сунну. Эзарнашкахь суннаташ Ӏаддалуьйтий, сиха ша верг мекх дӀа а даьлча, мажмаӀ йичхьана ша ялсамане ваьлла моьттуш. Цхьана а меттахь яздина дац хьан маж ца хилча хьо жоьжахати гӀур ву аьлла. Цхьана а меттахь яздина дац хьан дона, хьо маж хилча дона ялсамане гӀур ву аьлла. ХӀунда аьлча вай магийна жуьгтий ю яккхий мажалш, папуш ю яккхий мажалш дона. Вахь эцна дона, месаш ду дац дона. Пеша дехна бу церан, и ваххабистан пеша дехна бу дац дона. Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш волу нах бу, шаьш бусалба нах бу. Цо кхидӀа шена тӀедехкина долуш фарз дӀадойтуш дона, суннат Ӏамал. Хьан фарз ахь дан дезаш долуш суннат Ӏамал, вай суннат ламаз ши, суннат ламаз ши, цкъа хьалха фарз Ӏамал еза дона. Сиха дона, и кхо чу охьахецна, мекх дӀа а даьлча, салам алейкум ва рахматуллахи таӀала, АллахӀ Дала боху, АллахӀ Дала аьлла, вай дона. АллахӀ Дала бохург тӀедоккхуш хьадоху вай дона. Россия пачхьалкхехь вай салам даллалц дона, телефон чохь, телевизор салам дала баьхна бац цхьа а метта цкъа а. Вай тахана дона, бусалба дин, Ӏедал дона, ле халкъ дона, мостагӀа дац бусалба дин дона, хӀокху государственной безопасность ю аьлла дона. Вай еш йолу дона конференцеш, Ӏеламнах дуьнен чу хьа а болуш дона, суфизм дона, безопасность государства и человека дона, бохуш, хьадогӀуш долу хӀума дона, вай цу вай Ахьмад-Хьаьжа арадаьккхина некъ. Алхаза тӀулгӀа бер, вай некъ вайна Къуръанций, суннатций нис охьабиллина бу-кх дац дона. Цхьа а вай хьарх дехьа-сехьа кхета йиш йоцуш. Цо вайна бакъо елларг бен вай цхьаьлла цхьа а лелийна дац дона. Именно Ахьмад-Хьаьжа ша еша а везаш, ша долу диктовать деш дона, конституци дона, вай тӀе а везаш дона, полностью каждый пункт хьаязъеш ю хир дона. Цхьа дош дин дуьхьал, нохчийн къоман дуьхьал цхьа дош яздина дац. Вай байракх дон, бусалба беснаш бу, я Ахьмад-Хьаьжа дон. Ша иштта хила еза. Вай дон, махкахь дуьххьара дӀайиллина хьуьжар дон, Кавказехь, Ахьмад-Хьаьжа дӀайиллина Курчалойн дон, ша ректор вара. Бусалба дин айбахьа арадолу юрт ду, вай бусалба дин дон, чӀагӀдеш бусалба дин дон, юкъарах дон, цхьа цамгарш йолуш нах дӀайохуш дон, шайтӀанаш дӀайохуш дац дон. Вайна гуш ма ду массо а пачхьалкхехь долуш долу хӀума дон. Дин лелош болчу наха, динций дон, дин использовать бохург бу хабар да вайна. А вай цундела дон, тахана хӀора а дон, ас вай дон, юха цӀа боху, ас вай конференци дон, гӀазкхийн маттахь перевод дон, масса книжка дон. ДӀа а екъа, и хӀора а дон, шена хаархьама, шена кхетархьама, суфизм хӀун ю, тӀарикъат, и боху хӀун ду, цу тӀехь яздина хӀора а дуьнен чохь десятки миллионов нах дон, шен тӀаьхьа болуш болу нах дон, бина хьехамаш бу цигахь дон. ХӀинца и шайх Жифри дон, хӀинцачул а 10 шо хьалха, 15 шо хьалха, и Сире вогӀу аьлча, и Сирехь пачхьалкхехь мел долуш долу молодёжь, баккхийнаш, къамбел баккхий шайхаш 80 шо дон, 100 шо болу нах хьа а богӀу, цуьнга ладогӀу. Иза жима волушшехь, молодой волушшехь дон. ХӀинца и воккха вац и дон. Оккхул дон, нах хьа а богӀуш, хӀокху дуьненахь мел болуш болу Ӏелам нах, дуьнен чу мел ваххабизм йоцург, ша верриг Ӏелам нах хьа а бан, и ваххабисташна дуьхьал охьа а ховшийта прямой эфирш еш дон, цара шайгаш жайнаш тӀехь къурд бохуьйтуш дон. Уьш дин лелош ца хиларе, уьш пайхамаран суннат лелош ца хиларе, уьш ваххаб дон. ХӀа, ваххаб дон, Делан цӀе ма ю. Керстачара доху шайн дон, Делан цӀераш бу, Къуръанаш доьшуш ма бу уьш дац дон. ХӀунда доьшу цара? Шайн цӀе юкъе кхочуш еш. Цара лелош болу некъ дон. Пайхамар дуьнен чу ваьлча дон, и билгал ма дан, бо, а ваххаб дон. Дуьнен чу ваьлча, и даза дон, Къуръанаш доьшуьйту, во, массо а ма до, а пайхамар Делан са дуьнен чу ваьлча, хӀа, бидӀат ма ду. Пайхамар асхьабаш ма ца дина, Дела лелла, пайхамар ша лелла, дон, ша дуьнен чу ваьлча. Каждый кӀирнах дон, ша дуьнен чу ваьлча, дон, бахо, дон, пайхамар Делан са ма. Цхьамма боху соьга дон, шу Ӏашура де деза деш ма ду боху. Ас боху, хьан хӀун понятие ю даздар боху ас дон. Ну, цунах баьчча хьо вай къаьра а молуш даза до дон. Европехь ву тӀаккха, молодой кӀант ву. Цхьана сахьтехь эсар Ӏамал дина ас телефон. Ас боху, хьан везна боху ас. Ӏашура де дон. Деза де ду-кх вайн дуй дон, доккха. Доккха де ду-кх вайн дон. Оха дон. Пайхамаран доьзал дон, дага а лоцуш, салаваташ а дохуш, Къуръанаш а доьшуш, мовлидаш а дешаш, цӀанаш а дохуш, и де дон, моццал хала хилла, иза де дон, и муха хилла. Иза ваххабисташ дон, пайхамаран доьзал Делан са мара хӀун дина? Пайхамаран йоӀ кӀант дон, шен бер хьалаайба, хӀо беран хилойш, аьлла хьалаайбаш дон, Ӏадда дийнах со дон. И массарна а истори йийца а йоьдуш, оха билгал доккху Ӏаш, Делан Ӏиндир вахьара, тхуна воккхахь шу къара а молуш даза деш ду, хазахеташ дон, и вийна де ду аьлла дон. А, боху ас дон. Бохуш волчу дагадогӀур ма дац и дон, Делан хьайца оццул дон, ирчу дагадогӀур дац дон. ТӀаккха вахьа Европехь вай дон, дуьйцуш дерг искажать деш дон, вай къамелаш хила деш, цара роликаш еш, шайн луъурш деш дон, Ӏаш вай нах дон. Также глава республики подчеркнул, что необходимо более доступнее доносить до молодых людей исламские ценности, приводя примеры из реальной жизни. Обычными разговорами подростку не объяснить всей серьёзности происходящего. ХӀорамма и изучить дан деза дон. Охьахиъча къамел дан ца хаьа вайна дац дон. Вай къамел дан хууш ца хилча, вай дӀадийца хаьаш ца хилча, до хьалоцуш волчун хьалаца хӀума ца хуьлу. Хьовсал, хӀара ду шуна, хӀара ду шуна, хӀара ду шуна. ХӀара нийсаниг ду. ХӀара харц некъ бу. ХӀора некъал дӀа хьо ялсамане гӀур, хӀора некъал дӀа хьо жоьжахате гӀур. ХӀора некъал ахь закон галдаккха, хӀора некъал дӀа ахь закон гал ца доккху. Бохуш, иза дийца хаа деза хӀоранна а дон. ХӀора а вайх дон, оратор хила деза дон. Юристаш ма ду дукха деш дон. 99% дон. Юристана дика хабар дийца ма дийца аса. Доходчиво. Вай нахана дийца деза нийса дерг. Нийса доцург лелош верг дон вай махкахь хила йиш яц дон. Вайна юкъара вониг волу. И вониг ваьлча, нахана хӀун дара, вайна хазахетар. Уггаре хьалха вайна юкъара накъост ледарло яьлча, юьхьӀаьржа вай ма дай. Валлахи, дон, муьлхха дагах дон, Ӏедал боху болу дагах дон. ХӀума даьлча вай халкъана хьалха юьхьӀаьржа ма гӀутту со, арахьарчарна хьалха дон, вай нохчашна хӀума даьлча юьхьӀаьржа ма гӀутту ас дон. Вай стех къахьоьгуш дуьйцу ца хаьа цхьаболчу наха. Хаьа ма хаьа. Шен дог Ӏаьржалле, шен дог боьхалле дон. Иза накъост дон, воспринимать ца до ас. Почему жители республики так живо реагируют на любые слухи, даже самые нелепые, задаётся вопросом глава Чечни. ХӀинца сразу эр дара, оцу дӀабаьхна, сотрудник полиции вахана къамел деш дон. Сан командир дӀаваьккхина, сан комбат дӀаваьккхина. Наоборот, дӀаваьккхина халахета дезаш вара ас дон, ша стаг хилча. Да, ма юьхьӀаьржа хӀиттина сан командир уьш дон. Ала дезаш меттана дона. ХӀара дӀаваьккхина. Наоборот, хоза ваша, тхо полковник генерал лош дона, вай юртахь хьан бохуш дона. Вай лелийш яц, особо вай цӀа а дона, вай юртахь порядке ю, аьлла, хьал дона, юртта дона. Шен юртахь дона, Дала дона, юртта дона, ма хаа, юьхьархӀиттина вай аьлла. Сразу дона, нет бы сожалеть дона. Стихаш йохуш, эшарш йохуш, иллеш долуш арабовлу. Муьлш-муьлш арабовлуш? КъотӀалла ду ший дона, цхьа а дона. ЦӀа да ца хилла, цӀа кертахь дона, кертахь дона, тега дош лийла ца хилла шу шайши. Зудчун керахь долуш долу, керахь долуш долу керта, исбет къотӀалла ер яц дона. Яхь ерг хӀу ю хууш, юьхь хӀу ю хууш, дин хӀу ю хууш. Къонах волчу стеган, цхьана стеган дона, вон боху бац. Дела, шех баьлча цунна, мишени вайша вацахь дона, шех баьлча цунна, цунна новкъа дан деза, ша таг вара дац. ХӀинца эхь ца хета царна дона, нах дона. Цхьа а дӀаваьккхина таг вац, цхьа а. ХӀинца цхьа сахьт хьалха, цхьа сахьт хьалха, ши сахьт хьалха дӀабехира уьш. Хьан бехира ши сахьт хьалха приказ боху муха хилла дона? И тоьхна мила ву цигахь, приказ тоьхна, гина мила ву цигахь дӀаваьккхина дона? Уже дона, Кавказ центр дона. Уже уволили, руководитель администрации назначили. Уже цхьа вац, цхьа питана муха ду. Сразу. Даудова уволили, назначили брата Делимханова Адама дона. Депутата Госдумы дона, вместо него. Уже дӀаволчу питана муха ду, уже цхьа дальновидный политик, цхьа. И юкъахь, и хӀума ца хилахь, юкъахь дона, шина стагана гӀовгӀа дага хӀума даийтархьама. Царна меттала Ӏовдал ду. Вайн пачхьалкх кхоллур ма яцара. Вайн хӀоккхул дона, оккхул дуьне дона, подряд, дуьнено подряд ваххабизм ю дона, Аль-Каида дона, шайга дуьнен чохь мел йолу дона, пачхьалкх дуьхьал тӀом беш Аль-Каида дона, хӀокху чохь йолуш дона, вай охьадахьар ма яцара дона. Вайн Дала и хаар дона, вайн говзанча ца хилча. Ну, шен стаг дона, рапорт яцина дона, юьхьар кхочу дона. ХӀа, ши командир хьалха, ши паччахь хьалха дона, со юьхьар ву, юьртахь хьалха даьлла. Вай юьртахь даьлла аьлча. Цул наоборот дона, народ должен гордиться такими сыновьями, да, всё. Шех хьан даьлла, юьхьар ду, цкъа хьалха дона, тхан юьртахь дона, хӀара забар ца йо, тхан юьрта долу деш, тхан мехкан долу дийр ду. Со министр хилчи, командир хилчи, а наоборот, гордиться дижа, а дела, а ишим кӀентий, лезар кӀентий бац, вай цхьана ден, вай духха дош бац, уьш къонахой бу уьш аьлла дона. Гордиться деш меттана дона, айца хила деза хилла. Уьш шу ю дона, цхьа. Иттех яьссам ю. Итт хӀумано дона, интернет чохь даржийна хилча дона, хӀума дона. Атмосфера йохчан дас дона. Бакъалла нехан мнени ю меш. Цундела дона. И санна мнени ца хетархьама дона, вай некъ бийца беза вай дона. А бийча хьалоцу кегийнахь Ӏовдал бац вай дона. Кегийнахь чӀогӀа хьекъал болуш, перспективный болуш. Дала мукъ лахь вай царна оьшург шадерг дийр долуш, дан гӀерташ хьадогӀуш бу де вай дона. Цаьрга доьхуш дерг хӀун ду? Адамийн дахар гал ца даккхийта. Адамийн дахар нисдайта. Адамийн паргӀато, да-нана паргӀат шен кӀентех дона. Кхоьруш йоцуш, чу ваийта, арадалийта, цхьаьнгге и ле ца вайта. Сан Сирия муха ву, нохчо вай, ойла еш. Ас, хӀинца сой представить ву ас. ХӀинца зимчу кӀентий меттана, 18 шо, 20 шо долчу кӀентий меттана. Суна цхьа хӀума ца карадо со цига ваха. Валлахи, биллахи, таллахи, вай, ну, хьан дуьне дона, дуьсур долуш дуй. Валлахи, биллахи, таллахи, дона, вай, эхартан кечам беш дона. Делан дуьхьа лелар ду вай, Дала мукъ лахь, массо а ма дона. ХӀорш аса ши вара, Делан дуьхьа дона, бехар гергал дац сан дона. Цхьа а кхин сан вара дона. Тхан хӀумма йоцуш, киснахь вар муьжа гӀовсах ма ду, ша дегий дона. Цхьа а гӀовсах зависимый ду, гӀовсах ма ду вай дона, независимый дац дона. Цхьа хӀокхунна ахча ду аьлла, хӀокхунна ахча ду аьлла, сан баха баха гӀовсах хета дац дона. Цхьа тера рядовойш ду, гӀовсах хета ду, Делан дуьхьа гергал ду дона. Цхьа а ког баккхар, массо а ког Делан дуьхьа боцуш, так Дала вай дона. اللهم صل على محمد وآل محمد, ког баккхар, сели цӀа сан меттар вахьа вуш дона. Бисмилла, салават, ког цӀа баккхар, хӀо масийтта шарахь да, хьалава. Делан дуьхьа лоцуш дона. Муха лелар ду дац? Вай дона. ХӀа, вай а дона. Делан дуьхьа, лехар Делан дуьхьа дац. Делан дуьхьа, жихӀад боху, ахь Делан дуьхьа хӀуъа дичи ду. ЖихӀад Делан новкъа къахьоьгуш хьо дац. Делан дуьхьа хьо дона, ара а ваьлла, ахь стагана дона, хьо волуш дона, аьлла, ахь дона, и аьлча иза Делан дуьхьа хьо. Дерг дойла хьан дона, могушалла буй хьан дона, цу дог эцар дона, цул доккха дац дона. Цомгуш волу стаг волу, мел доккха ду. Дала ша волчу хьошалгӀа ву боху, цомгуш волу стаг тӀе хӀоттавац. ХӀара ван до, Америко гуш лаьцна финансирование еш юй гушнехь, гуш лаьцна герш луш дуй гушнехь. ХӀан, хьакха со дона, Россия боьха пачхьалкх ю тхан дона, Украине яхана дона. Мунаев ву со. Со Адам ву, хӀун яхьа динарг ву со. Тхо дона Ичкери дона, представлять хьан Делан нах хьо хиш. Фашисташна тӀехьа Дудаевс оццул дона, яьккхина цӀе дона. Дудаев къона стаг ма хилла дона. Ша волчу меттехь дона, дивизияш дона, полкиш дона, дин дона, флоташ дона, строить еш. Стратегический атомное оружие дона, возглавлять еш волчу ма хилла, стаг ма хилла Дудаев, да, дона. ХӀокхо со тхо батальоне Дудаевс тхо дона. Мунаев хьала а тхо дан, Ичкери, Дудаев батальон тхо дон, тхо дон, Путин латта доху тхо дас. Нохчий, вай хьайн ден наӀалт сетаг дон, Украине вала тийша вала дас дон. Хьан вара хӀокху цхьа? Хьайн дай баьхча метте, хьан вара хӀокху хьан вара цхьа дон, Украине ваха тхо тӀемалой ду тхо. Дела Къуръан нара вац дон. ХӀинца велла и дас дон. Дела ван ши ирс ма ду Ӏийса велла дон. Кхин таг воцуш лелаш хӀу дас дон. Вай, иза ша таг хилча, нахана юьхь ду хьажийта ма дан дон, я ма дай ша диниг ма лаьцна дас дон. Шен диниг хьаха, ши волуш волу таг дона, цунна тӀаьхьа а хӀоьттина, и ша командир ву волуш таг ву, таг ву Дела. Дела Къуръан нара вац, цуьнга ца лур таг. Адам ву. Адамийн да дон, ФСБшник ма ву белла дон. Контрразведчик дон, со ве дон, шина ФСБшник дон, ас лаца а лаьцна доказательств долуш дон. Полковник удостоверение хӀуъу шен да веза дон. Суна елха а елан зуда санна дӀаяхна цуьнан да дас дон. ХӀара тӀемало ву дас. А валла со веза, а валла дас дон. Со ву цу личный мостагӀа дон. Со хӀунда ца вуьйцу дас дон. Украине ван тӀом бохург ха дас дон. Цуьнан шен да веза дон. Мотт бечу нах, нах Ӏалуьйтуш, нах чу бохуьйтуш, нах хьийза бойтуш лелла дон. Доцу тӀехь кхолла а хуьлуш дон. Муха лелла ши зуда дон, военный форма а йо дон, окопаш чу. ХӀокхунна тӀехь хуьлуш, вукхунна тӀехь хуьлуш. ТӀаккха цунна тӀехь ша таг гумо олу цо дас. Со абийна, хӀун яхьадина, мин яхьадина, я хӀун яхьадина, хӀун яхьадина, батальон Ичкери вайн хо. Дуго, Мовлади сан цӀе дон, цӀий дон. Цуьнан да мила ву церан, хатта деш, сомневаться деш, хаттар кхолла цигахь дас дон. Уьш мича ю эр ю дас дон. Батальон е чу класса ма веси, орда да бо мохь дохку дас дон. Тхо окружение, тхо яр да. Чтобы не попасть под влияние таких людей, нужно работать и днём, и ночью, отмечает глава региона. Цара тӀаьхьа ца хӀиттийна, доча тӀаьхьа ца хӀиттийна, вай халкъ ларда деза вай дон. И преступление е дон, почва дон, е ца хилийта дон. Иза хьалаьцна чу а велла, ле ве боху дац вай дон. Далла хьалха вай цӀена хир ду вай дон. Болх бича вай къахьегча. Цундела секторшкахь болу нах, зуьйла боху, дукха болх беш бу дон, Дела реза хуьлда, дукха къахьоьгуш ду дон. Дукха нах шайн юьртда мила ву хаа а буьйлабелла, шайн участковый мила ву хаа а буьйлабелла, шайн директор, шайн имам мила ву хаа а буьйлабелла. ТӀаккха дукха ша бис маьждиг ма ца белла. Да шайга силсиле ца гуьйдас дон. Аша ара а болу цара къахьоьгуш ца, болх беш ца. Начальник милиции дон, основной да лаца деза. ХӀунда аьлча цигахь ницкъ бу. Цара меллаша дон, глава района, къеда, имам дӀа а вуьгуш. Нах вовшахтухуш, хьехам бойтуш. Иза юкъахь хьехам бойтуш, гуш хилла шайн тӀе ма хьаьжжина. Сразу, цуьнан бӀаьргаш чу ма хьаьжжина дон, и шайн дезаш воцчун дуй дон, и сразу гуш хилла дац. Цуьнан любой настрой хаьттича, ши дош ма аьлла цуьнга. Цунна хьо веза ца веза хьо гуш хилла. Цундела вай дон, оперативная служба, уголовный розыск дон, некъахь бакъоларъеш дон, особенно дон, ГИБДД дон. Чу баьхкина, хьа баьхкина, дӀа баьхкина, массара, цхьатерра ара дара, массара вай дон, къахьегийша дон. Цхьатерра ду вовший дон. Тешаш долуш, вовший дезаш долуш. ТӀаккха хӀокху шен юьртахь жоп луш. Шен районехь цхьа юрт цхьа хӀума даьлча, и юрт ара а яьккхина, иза юьртахь долуш долу жоп луш вац район начальник милиции, глава района не состоялся. Ийгаш ца вогӀу боху, Делан дин дуьхьал вогӀу аьлла. Кхайкхам бу дас. ХӀунда аьлча цара лелош дерг цхьа а дин дазалуш дон. ДогӀуш да дин дазалуш хийлош, пайхамар суннат хийлош. Де у цара беш дон. Цара дуьхьал ву, ахь цаьрца хьо ма аьллина дон, хьо Делан дин дуьхьал ву боху ас. Цундела вай дон, Делан дин дон, лелош болу нахана и нийса лело дон, меттиг а йоккхуш, Ӏеламчунна дӀа а дуьйцуш, и кхеташо дан кхета а веш дон, къахьегаш ду. Юха цкъа дон, шун Дела реза хила дон, аша чӀогӀа дехар ду шуьга дас дон. Шо чу арадоьлчу хи 100% болх усилить бара. 100%. ХӀоранна уггаре хьалха шена подозревать бара. Уггаре хьалха шен юьртарниг. Хьуна дага а доццушехь, хьо тешаш верг дон, хьо юьхьара хьо кечваьлча хьо дас дон. ХӀунда и бен шайтӀа лахьа ма ца лош. Гуш долу шайтӀа, гуш долу шайтӀа ши адам галдаккхийта дай дон. Хьо нийсане а галдаккхийта долу, гуш долуш долу дон, жинаш ду, вуьш ду дас дон. Цундела и ши шайтӀанаш тӀом вай бан беза, царна юкъахь, царна шинне тӀам тӀехь вай тоьар ду, вай Делан дин тӀехь вай чӀагӀлахь, вай ийман вай чӀагӀлахь, Дала ийман чӀагӀлахь, вай Дала. Завершая встречу с правоохранителями, глава республики призвал их активизировать работу во всех направлениях и не забывать, что закон превыше всего. Рузанна Веселаева, Аслан Эльбукаев при поддержке пресс-службы главы и правительства. Новости. Поддержка малого и среднего бизнеса, налоговые поступления в бюджет и рейтинг состояния инвестклимата субъектов страны. Эти вопросы стали главными на совещании в Министерстве экономического, территориального развития и торговли. Также стало известно, что в этом году сумма грантов для предпринимателей будет больше, чем в прошлом. Обо всем по порядку Левтина Брандыкова. Сегодня на налоговом учете состоит 27 тысяч индивидуальных предпринимателей, 5 тысяч малых предприятий. И всем им необходима поддержка. Выделяемые средства из республиканского бюджета в этом году составят более 1 миллиарда рублей. Софинансирование муниципальных программ поддержки 17 районов — более 143 миллионов. Также работают фонды гарантийной поддержки малого и среднего предпринимательства. Оборот малых и средних предприятий в 12-м году составил 30,4 миллиарда рублей, в 13-м 45,5 миллиарда рублей, в 14-м 48,1 миллиарда рублей. Удельный вес оборота малых предприятий в валовом продукте региона в 12-м году составил 29,3%, в 13-м году 40,8, в 14-м году 40%. Доля малых предприятий в ВВП из года в год растет, однако им также нужна поддержка. Только в 2014 году поступление налогов от лиц, занимающихся предпринимательством, составило 150 миллионов рублей, а это всего лишь 1% консолидированного бюджета. Чтобы исправить эту ситуацию, Комитет правительства по малому бизнесу и предпринимательству принимает участие сразу в нескольких программах. Поддержка субсидирования затрат лизингополучателей. Вот предприниматели, которые по лизингу закупили скот, закупили оборудование, технику и так далее, любая, никакая разницы нет, любая форма. Мы думаем, что в этом году мы привлечем из федерального бюджета средства для субсидий для таких предпринимателей. С чем сталкиваются предприниматели сегодня, так это отсутствие эффективных механизмов кредитования, недостаточное кадровое обеспечение и неразвитая инфраструктура. 27 банков, и было озвучено президентом, они получили соответствующую поддержку. Это должно пройти определенную процедуру, чтобы процентная ставка была снижена, или учетную ставку, вы знаете, ЦБ снизил только на 2%, только тогда мы получим среднюю стабильную процентную ставку и ту, которую надо будет субсидировать. Проблемы предпринимателей региональные власти уже решают. Так, например, грантовая поддержка в 2015 году увеличится в полтора раза. Это значит, что открыть свое дело или развивать уже начатое сможет каждый второй предприниматель. Алевтина Банадыкова и Дауд Куруев. Новости. Настоящая героиня. Теперь только так называют жительницу города Шали Хеду Хатаеву. Школьница не растерялась, когда увидела тонущего ребенка и пришла на помощь. Им оказался Абдрахман Исраимов. Подобная ситуация произошла и 4 года назад, когда девочка спасла подростка. Сегодня Хеда принимает гостей, а родители спасенного ребенка не могут найти слов признательности. Хьалха Деле шолгӀа хӀара Хеди бахьанехь висна и кӀант олу ас. Со велла эхарт а суна оцо дина гӀуллакх дицлур долуш дац. Абдрахман Исраимов сейчас находится в больнице, его здоровью уже ничего не угрожает. В знак благодарности глава администрации Шалинского муниципального района Турпал-Али Ибрагимов в торжественной обстановке вручил Хеде Хатаевой грамоту и денежное вознаграждение. Несан чӀогӀа подвиг ю, бакъдерг аьлча, жима йоӀ ю-кх хӀара, ша жима бер ду хӀара, иштта хӀума дан яхьара, Дела реза хуьлда, молодец ю, къамел доцуш. Нела кхуьуш волу доьзал спасти вина-кх цо, кхин хӀумма ца хилча. Влияние интернет-вербовщиков на молодежь и последствия употребления наркотиков. Эти темы обсуждались на заседании в департаменте по связям с религиозными и общественными организациями. В дискуссии приняли участие представители власти и духовенства. Детали встречи в материале Аслана Альбукаева. В этом зале собрались представители власти, духовенства и общественники. Конференция, посвященная состоянию гражданского общества и духовно-нравственному воспитанию молодежи, собрала всех, кто неравнодушен к актуальным проблемам современности. Тема довольно наболевшая, многократно обсуждаемая, ведь зачастую молодые люди становятся жертвами так называемых интернет-проповедников. Трудно недооценить вклад религиозных и общественных организаций в профилактике экстремизма и терроризма. Они не только дают свою негативную оценку данным явлениям, но ежедневно борются с этим злом на идеологическом фронте. На конференции отметили, что в республике за последние годы не было ни одного конфликта, возникшего на религиозной почве. Присутствующий на встрече муфтий Чечни подчеркнул, что перед Всевышним все равны, и религия ислам обязывает людей быть искренними. Дала иблис ша даьккхинчу хенахь, цо элира аьлла Къуръан чохь хьадогӀу: «بسم الله الرحمن الرحيم، لأغوينهم أجمعين». Хьан лайш гал ца бохуш, Ӏан яӀийр ма дац хьуна ша, элира цо Деле. Ӏан яӀийр ма дац хьуна ша, чӀагӀйина цо. «إلا عبادك منهم المخلصين». Хьан дуьхьа лелаш болу лайш боцурш. Речь также зашла и о гражданской войне в Сирии, которую некоторые люди именуют священной, всерьез воспринимая пропаганду экстремистов. Муфтий Чечни считает, что все дело в политике. Зуламе болуш болчу наха гӀатта а бина, Сирехь, Иракехь цу агӀор гӀатта а бина, бусалба дин хьалха а даьккхина, нах Ӏеха а беш, чу а кхуьйсуш, оцу Делан мостагӀий шайна гӀаттабина бохуш болу оцу тӀамах. И тӀом гӀазот тӀом бац иза, банне а бац иза гӀазот тӀом. ТӀаккха цигахь Делан дин лакхадаккхар дац, цигахь питана дӀадаккхар дац, цигахь зулам дар ду цигахь дерг, цӀий Ӏенадар ду цигахь дерг, нехан дахар талхийна цара. В конце беседы участники встречи приняли резолюцию, призывающую власти и общество вести масштабную разъяснительную работу, поясняя подрастающему поколению суть террористической организации Аль-Каида и ИГ, а также вести борьбу с распространением наркотиков на территории Чеченской Республики. Аслан Букаев, Султан Умаров. Новости. Беседы с молодежью в рамках профилактики экстремизма и наркомании проходили сегодня и в других секторах. Министр транспорта и связи Рамзан Черхигов провел встречу с молодежью сразу в трех селах. Вместе с ним приехали известные богословы и чеченские парламентарии. Для борьбы с экстремизмом необходима консолидация всех слоев общества, отметил Рамзан Черхигов. Каждый верующий должен стараться, чтобы его близкий не попал под влияние радикалов. Чаще всего виной тому становятся распространенные в республике психотропные препараты. Наркомания порождает терроризм, порождает экстремизм, порождает все, что угодно. То есть искореняет, истребляет подрастающее поколение, нарушает все законы, адаты, все, что там создавалось и создается. Вот сегодня мы должны, сегодня вместе, вся республика должна вот этим бороться. Если кто-то не слушается, есть власти, есть участковый, есть имам, если вы закроете на это глаза, если второй, третий закроет, завтра к нему дома это зайдет. В республике продолжается информационно-разъяснительная работа с молодежью. Представители власти, духовенства и правоохранители рассказывают о последствиях, которые влекут за собой проявление экстремизма, терроризма и наркомании. Слово нашему корреспонденту. Защитить молодежь от религиозных экстремистов – главная задача власти и общества. С этой мысли начали свою встречу алимы, правоохранители и сотрудники администрации в Серноводске. В зале не только школьники, но и представители всех тейпов, проживающих в районе. В своей работе члены второго сектора призывают представителей каждого рода к разъяснительной работе среди своих родственников. Цхьа а керла дехар деш ма ду, охьабиллина некъ бу вай. Вай тӀедетта а ца оьшу, дӀадаккха а ца оьшу. Кегий нах бу олий, со суннат лардеш ву олий, мекх дӀа а доший, маьждиге ара волу. Я Ӏуьйра ламазехь ца го, я пхьуьйра ламазехь ца го, я нехан диканехь, вонехь ца го. Ткъа иццан вай де еза вай, хӀунда вац те цигахь, оццул суннат лардеш хилча, оццул ша Делан некъа тӀехь ша ву бохуш хилча цо. Массо а цхьаьна хета, ваххабизм ца езий, терроризм ца езий, наркомани вайн ца езий, вай дӀахаийта деза массаьрга. Лулахь, урамехь стаг валахь, и сацо веза вай, шен и сацо ницкъ баца. Ӏедале ала деза, участковыйчуьнга ала аьлла, РОВД начальнике ала алийтина, Ӏедал далийна, и стаг сацойта веза цаьрга. В Сунженском районе решили повысить эффективность работы с молодежью, разделив муниципалитет на отдельные участки, за которыми закрепили ответственных: полицейский, сотрудник администрации и спортсмен. Последний, уверены районные власти, своим личным примером рассказывает о преимуществе здорового образа жизни. Секторехь ши-ши должность, номер телефона и состав. И неделю один раз, и каждый совет ша мега собираться деш, оцу ши-ши секторехь болуш болу лазам, харцахьа лелаш стаг велахь, къаракъ духкуш стаг велахь, ламаз нийса деш вацахь, и йолуш йолу проблема оцуьнга озвучить еш, и совместно решать еш ю-кх и. ВорхӀ школа ю кхузахь. Оцу каждый школехь военно-патриотический клубаш ю. Йо, ша цхьацца секторашкахь закрепить бина бу, хала Ӏаш волу стаг валахь, харцахьа лелаш стаг валахь, ша валлаш стаг валахь, оцу бераш даха а доьлуш, оцу стагана накъостал а деш, иштта беш болх бу цара. ТӀаккха кхузахь ша волу вай туркха а ву, тхьамда а ву, совет старейшин ю и председатели тайпов. Цара хӀоттийна волу старший оцу шен тайпо, оцо аьлларг а деш, цо аьлларг чекх а долуш, накъостал а деш, иштта хаьржина нах бу уьш, дика накъостал деш бу. У каждой монеты есть оборотная сторона. Эта поговорка как нельзя лучше подтверждает истину, что интернет не всегда приносит пользу. Тем более, если речь идет о религиозных вопросах. Сегодня чеченские алимы готовы ответить на любой вопрос на официальном интернет-ресурсе Муфтията республики. ХӀара районехь, Дала мукъалахь, массо а ара а ваьлла, массо а бартахь гӀо деш ву вовшийн. Паччахьна улле болчу накъосташна дика накъостий ду, тхайга долуш дерг дерг. Аса нехан дика условиш ю. болх бан меттиг а ю. Вай паччахь Рамзан, цуьнга доккха баркалла ала луур дара со. Дала мукъалахь цунна накъостий а хилла, хан йоккхуш, дӀадеш дерг, шаддерг цуьнан йистехь долуш ду. Дала мукъалахь. О защите ислама и мусульман от религиозных экстремистов говорили сегодня и в Алхан-Кале. С молодёжью встретился муфти республики, министр печати, руководитель района и члены второго сектора. В частности, говорили об участии молодых людей в гражданской войне в Сирии. Поручение главы республики Рамзана Ахматовича, массо а ярташка, массо а метте кхочуш. Ткъа дехар дара шуьга, шаьш долчохь, лулахь, урамехь, лулахой, гергарчу нахана юкъахь, вовшийн еш, мелла самавеш хила шу. Вай цхьа барт хила, вай даха, валлахӀи, вайн ийман беркат хила, вай лелочу нахана. ТӀаккха тахана вайна къаьстина, Дала декъала войла, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжа. Вайна ваьхьа белла некъ бу, вай цхьа а хӀума леха а ца оьшу, цхьа а хӀума тӀедетта, дӀадаккха а ца оьшу. Цу ваххабиш муьлш бу, хьабашиш муьлш бу, и разные теченеш ю, нах муьлш бу. Цу тахана ца кхайкхийнера, цу хьалха 10, 15, 20 шо хьалха дӀакхайкхийна. ТӀаккха тахана вайна гуш хилча, хезаш хилча, вайна тӀехкхиа хала дац. Кхул хьалха тхо иштта Комсомольский юьртахь хиллера, тахана хӀинца кхуза Алхан-Кала юьртахь ду, мелла хӀара юьрташ яккхий ю шен населеница, тӀаккха гӀехь цхьацца проблемный кхузахь и меттигаш йолу дера, кхузахь поднять дичахьа, цунах результат дика хир ю аьлла дагахь иштта бина болх бу. Духовно-нравственное воспитание молодёжи бохуш болх бу вай. Цу тӀехь и болх массо а школашкахь имам, юьртда, участковыйш, хӀора юьртахь шайн-шайн белхаш бу беш. Участники встречи уверены, что происходящее на Ближнем Востоке не имеет никакого отношения к религии. Любые проявления, противоречащие традиционному исламу, должны быть пресечены, отметили здесь. А для этого необходима консолидация всего общества. Ахмед Джабраилов, Алхазур Керимов, Султан Умаров. Новости. Министр труда провёл встречу с сиротами. Ребята выразили слова благодарности главе региона за предоставленное им жильё. В прошлом году все они получили ключи от квартир из рук Рамзана Кадырова. В ходе беседы также поднимались различные бытовые вопросы, касающиеся восстановления в учёбе, трудоустройства, приобретения мебели и даже помощи в открытии своего дела. Массеран цӀарах, массаьрга даггара баркалла, Дела реза хуьлда ала вай паччахь Рамзан Ахматовична. Тхо кхахь массо а вовшахтохарна, гулдарна. Сегодня же Махмуд Ахмадов побывал в гостях у одного из участников встречи. Ахмед Покаев получил двухкомнатную квартиру в июле прошлого года. В ходе общения отец семейства попросил помочь с работой, что и было сделано. Кроме этого, работники социального ведомства привезли семье мебель. Также региональный общественный фонд имени Ахмата-Хаджи Кадырова оказал материальную помощь трёхмесячному Азану. Дала раьза хуьлда цунна, вай паччахьна Рамзана, Дала сагӀа йойла церан массеран. Оццул гӀийлачу берийн дегнаш Ӏовш волу дац. Дала ша вон, цкъа а вон а ма гойтийла царна. Диканиг, ирс, аьтто болуш, Дела гӀийла ша вон адам. Невнимательность водителей и несоблюдение правил дорожного движения детьми стали причиной печальной статистики. Только в этом году на дорогах республики произошло 39 аварий, в которых погибли семь человек. Сотрудники ГИБДД совместно с духовенством проводят разъяснительные беседы с детьми и подростками. Слово Зурабу Центроеву. Теперь первоклассница Хава сидит за партой одна. 8-летний Хайрулла Хашумов погиб под колёсами автомобиля в эти выходные. Переходил дорогу, по словам очевидцев, чтобы пойти помолиться в мечеть. Он сидел за четвёртой партой, был обычным ребёнком, слушал учителя на уроке и гонял на переменах с мальчишками. Если спросить у любого первоклашки, то правила дорожного движения они знают практически наизусть. Если и подсказывает учитель, то только сложные термины. Можно переходить, где есть лежачий полицейский. И где есть машины, не посмотревший лево и право, то дорогу можно переходить, посмотреть налево. Налево и право. Надо переходить по пешеходу. Нельзя идти, когда горит красный свет. Через дорогу можно перейти, если дорога большая, а там есть туннель, через её можно идти. Только с начала этого года на дорогах республики с участием детей произошло девять ДТП. В результате четверо малышей погибли, девять получили ранения различной степени тяжести. За аналогичный период прошлого года произошло только три ДТП. Погибших тогда не было, а вот пострадавших четверо. Статистика с начала этого года всё же неутешительна. По пострадавшим рост, по погибшим снижение. Если говорить о дорожно-транспортных происшествиях с участием детей, то всегда показывает статистика, что дети страдают или погибают по вине взрослых. Это значит, когда дети находятся в автомашинах, когда водители перевозят детей без соблюдения правил безопасности перевозки. Дети, когда сами по себе представлены на улицах и дорогах, это такого рода количество ДТП у нас намного меньше. В основном дети находятся, как я уже сказал, в качестве пассажиров. Если взрослого человека перевоспитать невозможно, то детей научить тому, где и как переходить дорогу, вполне реально. Этим сегодня и занимаются сотрудники ГИБДД совместно с духовенством и профильными ведомствами. Донести не только до детей, но и подростков, что дорога — место повышенной опасности, совсем непросто. Здесь одним уроком или встречей вряд ли ограничишься. В целях профилактики дорожно-транспортных происшествий с участием детей на территории республики УГИБДД МВД по ЧР совместно с другими организациями проводятся мероприятия для их снижения. Также проводятся конкурсы, иные викторины для того, чтобы детям рассказать на их языке, как говорится, про правила дорожного движения. Прописные истины, что в неустановленном месте дорогу переходить нельзя, да и превышать скорость водителю тоже запрещено, знает любой. Но вот почему каждый день на дорогах гибнут дети и взрослые, так и остается загадкой. Зураб Центроев, Алевтина Банадыкова. Новости. Череда открытий детских садов продолжается. На этот раз сразу два дошкольных учреждения заработали в Шелковском районе. В общей сложности они примут более 200 детей, что существенно сократит очередь и даст новые рабочие места. Подробности в материале нашего корреспондента. Уже завтра в этих коридорах зазвучит звонкий детский смех. Каждая тумбочка и стульчик найдут своих хозяев. В станице Каргалинская это уже второй детский сад. Он примет тех, кто до сих пор стоял в очереди. Пищеблок, спальни и детские площадки соответствуют всем современным стандартам. Кегий тӀекхуьуш долу чкъор ду-кх, тӀаккха оцарна условия создать яра, цул доккха хӀума цхьа а дан дац, вайн паччахьо деш дерг хила несан гӀуллакх ду вайн. И Дела реза хуьлда цунна, цуьнан помощник Дарганна, Асланбекна, белхаш организовать байтина болу. Новый детский сад рассчитан на 80 мест. С его торжественным открытием решилась не только главная проблема многих родителей, но и тех, кто смог найти здесь работу. По этим уже подготовленным заранее типовым проектам мы строим детские сады в республике, начиная от мощности 60 детей и кончая 240 детей мощностью. Все пожелания учтены. Здесь есть прекрасный пищеблок со всем оборудованием. Есть медицинский блок, где есть изолятор, процедурная, кабинет. Новоселье в марте отметят и малыши станицы Курдюковская. Сегодня там прошло торжественное открытие учреждения. Садик на 140 мест. Все необходимое, все условия созданы для детей, для сотрудников. Все очень хорошо. На модернизацию системы дошкольного образования ежегодно из федерального бюджета выделяется более 50 миллиардов рублей. Стремительный темп строительства в нашем регионе дошкольных учреждений — заслуга помощника главы республики Зарган Кадыровой. Так, только в прошлом году в республике в 11 отстроенных детских садах были созданы 1400 мест. Алевтина Банадыкова и Халид Мавсаев. Новости. Подготовка к турниру по смешанным единоборствам в Колизее продолжается. Его участники ежедневно проводят активную тренировку. Самым почетным ее гостем и требовательным наставником является Рамзан Кадыров. Абдулкерим Идилов примет участие в главном бое вечера. Помогают ему в тренировке Руслан Магомедов и Шамиль Завуров, спортсмены из Дагестана. Глава региона отметил, что ребят нужно тренировать не только в навыках ведения боя, но и научить их стратегии. Тренировка — это все, что проходит, посмотреть, как что надо. А на самом деле в бою он сам должен рисовать бой же, да? Знаешь одно ты, ну, как пройти, там, как это сделать другое. В бою надо хитрость. Там, на войне хитрости, в бою везде нужно хитрости. Сегодняшняя тренировка Идилова получилась насыщенной. Она прошла с участием именитых спортсменов. В числе тренирующихся племянник главы региона Хамзат Кадыров, а также спортсмены Магомед Бибулатов, Асланбек Мусаев, Валид Эдилов, Арби Мадаев. Сегодня шла отработка борьбы, а также легкая кардиотренировка. Республику посетила делегация во главе с гендиректором организации «Спорттест». Она занимается профессиональной экспертизой спортивных сооружений. Специалистов интересовало состояние стадиона имени Делимханова, на котором этой весной должны пройти встречи «Терека» с ЦСКА и «Зенитом». Эксперты проверили уровень освещения, плотность и высоту газона. На данный момент полю 5 лет. Судя по покрытию, поле в хорошем состоянии, да. Видно, что за полем ухаживали. То есть не часто наталкиваешься на то, что приезжаешь, и поле в готовности для проверки. Данное поле подходит для игры. На этом все. Я желаю вам удачи и до встречи на телеканале «Грозный».